Salut à tous pour un nouveau tutoriel sur WordPress Channel. Aujourd'hui, nous allons voir comment supprimer de vos permaliens, autrement dit de votre structure d'URL, ce fameux /blog qui nous pourrit la vie quand on crée du multisite avec WordPress, quand vous créez votre liste de sites via un réseau WordPress en mode multisite depuis la fusion de WordPress et de WordPress MU dans la 3.0, et bien vous avez ce fameux /blog qui vient s'ajouter devant chacune de vos URL de catégories et de mots-clés comme on peut le voir ici. Et comme vous pouvez le voir, il n'est pas possible de le modifier via les réglages puis les permaliens. C'est pourquoi nous allons faire appel à 10 lignes de code que nous allons tout simplement aller insérer dans un fichier de WordPress au lieu d'installer le plugin en tant que tel. Donc, à l'aide d'un éditeur FTP comme Coda pour macOS ou bien FileZilla, localisez dans wp-content puis thème le dossier de votre thème. Moi je vais prendre 20theme qui est celui par défaut pour faire la démonstration. Et là vous allez rechercher le fichier function.php qui contient différentes fonctions de modification de votre site. Là en haut du fichier vous allez faire un premier saut de ligne et vous allez coller les 10 lignes de code que vous trouverez dans le tutoriel sur WordPress Channel. Ces lignes de code vont tout simplement nous permettre de vérifier si d'abord votre site a le problème du /blog, que vous voulez le supprimer, et ensuite il va les supprimer en créant de nouveaux permaliens. Donc pour placer ce code, je me suis tout simplement mis en haut du fichier, et là j'ai ajouté le code avec les balises PHP. On pose souvent la question de savoir comment insérer ces lignes. Eh bien c'est assez simple quand on a l'habitude, il suffit donc que ce code soit entre des balises PHP, et que en dessous j'ai bien d'autres codes qui soient eux-mêmes entre balises PHP. Dans cette situation, je vous conseille de le mettre en haut de fichier car je suis sûr que cela n'aura pas d'impact sur le reste du code qui suit. Par contre, vous pourriez très bien vous limiter aux lignes 3 à 15 et tout simplement aller les insérer à l'intérieur d'une balise PHP. Cela ne poserait aucun souci, comme vous pouvez le voir avec toutes ces fonctions qui sont ici présentes, comme ici, on en a une, on en a qui continue jusqu'ici. Si on continue encore plus bas, on a tout ici de nombreuses fonctions. Cela ne pose aucun souci puisque nous avons bien la balise PHP qui est ouverte. Mais pour faire simple, dans notre cas, on le met en haut du fichier, puis on sauvegarde. Vous pouvez très bien passer par le menu Apparence, puis Éditeur de WordPress pour faire la même manipulation. Une fois que le fichier function.php a été modifié, retournez dans votre administration de WordPress, puis dans Réglages, Permaliens. Vous allez devoir mettre à jour les permaliens. Donc moi je suis sur une structure moi et titre par défaut. Retenez donc cette structure, puis cliquez sur une autre. On fait enregistrer les modifications. On revient sur la structure par défaut, moi et titre, et on refait enregistrer. Déconnectez-vous de l'administration du site, retournez sur votre site, et là, quand vous passez sur l'URL d'un article, vous voyez bien que le /blog n'est plus présent en haut dans mon URL, comme c'était le cas au début. Alors, évidemment, il y a un bug mais pas gênant du tout, qui est que vous ne pouvez pas sortir ce paramètre /blog des permaliens de l'administration. Donc là, il y a toujours marqué /blog, mais comme vous avez pu le voir sur le site, il a disparu. Donc ne tenez pas compte de cela, ce n'est rien gênant. Et bien voilà pour ce nouveau tutoriel sur les permaliens et WordPress Channel. À bientôt, et surtout n'hésitez pas à me faire part de toutes suggestions, j'aime bien lire vos commentaires à longueur de journée. À bientôt, et que la force de WordPress soit toujours avec vous.